Шена сера кхин цхьа де дика хуьлу, хӀара вовшахкхетта лелаш ву. Патола чун ма гарийла, Делахь вай арца дала. Аса къамел Раисе дӀакховдор ду. Раиса заслуженный журналист Чеченской Республики ю. Раиса Салаева. ХӀокху Раисо беш болу болх кхачам боцуш болх бу, и дукха болх бу иза, вай тӀаьхьалонна. Ши дей 13 шарахь ша журналистикехь болх бечу хенахь, хӀара кхачаза вай Нохчийчохь юрт, гӀала, меттиг йисина яц шуна. Кхуьнгахь хаза нехан санна вай сина тӀум юй, цу тӀумца лаьцна долу хӀумаш дӀадийца шорта хӀумаш ду шуна. Даккхий дацахь, хала дацахь, шу дай-дайша, ненан-наноша лелийна долу хӀумаш кху шуна диц дӀа а кхалвор ду шуна. Шу шена муха гара а кхалвор ду кху шуна дӀа. Вай тахана и мероприяти хилла ца Ӏаш, вай тахана диалог хир ю шун Раисаца. Цу Раисага шайн декъала дерг хатта йиш хир ю шун. ТӀаккха яа хӀума кхача кхечвар, чӀегӀал кечдар, кхидерг кечдар, и болх бийр бу вай. ТӀаккха цхьа жима яа, хӀинца-м яа догӀуш ду, обедан перекусить дина, и болх а бина. Курс изготовления войлочного ковра. И санна болу дош у ца хууш шорта хир бу шуна юкъахь. Иза а вай къоман цхьа вас ду шуна, и цхьа доккха тӀекъа ду шуна. Иза Раиса, иза а гойтур ду шуна. Цу белхан юкъахь викторина хир ю шуна, аша хӀокхахь шуна гуш дерг, Ӏамош дерг цунах лаьцна, викторина хир ю шуна. Истори, литература, вай къомах доьзна массо а хӀума коьрташ, хӀокху хьадаьхкина долу мехкаша викторина ю шуна. ТӀаккха мастер-класс по танцу, иза а хир ду шуна. Юха вай чаккхене хьан тӀебехкина, хьайша тӀе а бахкийтина, награждение еш Раиса. Оцу еа номинацехь первый, второй, третий место хир ю, ну, как грамота, награждение хир ю. Шу Дала тӀаьхье беркате йойла, ас къамел Раисе дӀакховдадо, Дала вовшахкхетар беркате дойла, Раиса. Шу марша догӀийла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай тахана долчу къамеле. Вай гулдалар бахьана, шуна ма-хаъара, шу истори, архитектурный, кхолламий, тӀаккха культура тӀаьхьенна кхайкхина ду хӀара шо. Тахана хӀора а вай къоман культура тӀаьхье ю, вай культура мотт тӀаьхье ю, вай тахана дагахь йиш хилар хили, даар хили. Дала мукъалахь, массара дакъа а болуш, дакъа а ца хууш хьош ю. Вай ден долу истан иза вай къоман тӀаьхье ю, вай наной, ненаной тӀаьхье ю. Иза хӀора йоӀана хаа дезаш хилла, хӀунда аьлча хӀинца санна туьканаш ца хилла, базарш ца хилла, хьал лакхара лам чу баттахь ловш ца хилла, хӀума даьтта хили, малх хили, тхо хили. Иза ловш ду, охьа а бовлий, базар гучу, кхаарин дийнахь Гихтахь хилла базар гучу, Мартантахь хилла, иштта яккха-яккха етташкахьа, кӀирнах цӀа гучу базар охьа а буьссий, нечча дӀалой кӀари хьаоьцуш, тӀо дӀалой, беран мача оьцуш, иштта хало гина бу вай наной. Тахана эцу гул чу волчхьана массо а хӀума долуш ду. КӀиранан дийнахь цӀа а доцуш, хӀора дийнахь буьйсанна 12 даьлча, корта эца а, мача эца а, ур-атталла молха эца а аьттонаш долу заманаш дезаш ду вай. Цундела хӀора йоӀана, хӀора зудчунна, йоккхачу стагана хаа дезаш хилла истан дан. Цунна хӀун бахьана ду, даханашца хилла вай наной. Жа хилла, ва бежнаш хилла, говраш хилла, гомаш хилла, гезий хилла, ялтица хилла дукхах долу. Пел-пелла меттиг юьтуш ца хилла дӀаеза. Туькана наггахь бен йоьдуш ца хилла зуда. Ша тахана керта, шен кертахь кхиош хилла. Оцарна хӀинца цхьаъ-шиъ бер харло до вай, 12 а, 13 а, 14 а, 15 а лелош. И ас билгалдина долу даьхни лелош. ЦӀийнан дега нисса бук тоьхна, йол хьакха а йоьдуш, йол хьалха а йоьдуш, дечигий а йоьдуш, мангий а йоьдуш, хьомкий а йоьдуш, вогӀучу хьешан хӀинца холодильникаш ма яцара. Царна Ӏала шина яаннаш хилла шуна, дакъин кишкаш хилла шуна, юьхьаш хилла шуна, хӀара мел хӀух болх беш хилла вай наноша. Вай тахана дийриг цара дечуьнга хьаьжча, 1% яц шуна. 1%. Вайн чу шорта жид деана, ва кӀал деана, ва дам деана, и вахьийча еш йичий дуккха хета вайн, хетий? Оцу аьртий шу хьан яхкина, и шу ята а ятийтина, Беша тӀе а хӀоттина, цунах кӀел а даьккхина, и кӀел бера ма тасана, юха цунах бера а болийтина, цу тӀе хӀоа а тоьхна, дама а хьаькхина, хӀинца санна газ йоцуш, дечиг цӀе хьала а латийна, и цӀе йисина, тӀаккха эшна кӀепал ойла йе аша шайна, дукха ма эшна цунна декъа цхьа кӀепал дан. Ткъа цу юкъана карахь бер ма ду, чохь воккха стаг, марда, марнана ма хиллара, хӀинца могуш ца хилла, цомгуш берш хилла, тӀаккха цӀийнан ден тӀебогӀуш хилла, и муха нарош хилла те, оццул долуш хилла воккхачу стага. Болат наной хилла уьш. Болат хилла, уьш буьйцуш ду вай тахана турпалхой мехкарий. Цу мехкарех, цу мехкарийн тӀаьхье ма ю тахана шу. ХӀинца долуш долчу аьттоне динчи, вайн цхьа долуш дицделла, вайн хӀинца дукхахболчара хезаш ца лела, безаш ца лела, аьтту даьхни ца лела, зӀакар даьхни ца лела. Амма юха а тӀаккха а бахьа ас. И хало вайн тӀе хӀуттий, хӀара хьежаш вайгара дӀадовлий, газ дӀаелий, свет дӀаелий. Муьлхха а шу, суна хаьа, долуш ду генетическая память олий, цӀий санна дахар. Шу хьенан а цӀий санна дер ду, Дала мукъ лахь. Шуна пешхар лоху ду. И ас билггал ма-дарра кӀел даьккха, тӀе баккха. Веана хьажа дӀанисдара, чуьра цомгушчуьнга хьажа, доьзал чу а, хьанна а хуур ду шуна, хӀунда аьлча шу наношна лелийна ду иза. Уьш буьйр бац. Уьш, ас ма бахха, юкъ йихкина, хаза гӀарчӀа тӀедеъна, дика, вон, хала хетар, хаза хетар, бара кийра а болуш. Вовшашна, воьдучунна оцу эвле царна дала совгӀат долуш, бахьана болуш, дийца хаза хабар долуш, лело вина лакха, оьздангалла дала, шена дезар когаш бухьа дина, хаза къомана а, халкъана а тӀаьхьа тӀекхуьуш болуш, доьзална а дика накъост долуш чекхъяьлла вайн наной бу, йижарий бу. Вай йоӀарий бу, шу иштта хуьлийла аьлла ца хилчи, шу кхана ца хуьлий, хӀинца вай билгалдеш шу семейхаш шайн пеш шу ца хуьлий, вай къам долчуьра дӀадайна. ХӀунда дела? ХӀунда аьлча нана бохуш долу хӀума дуй, кхана Ӏуьйранна Дала мукъ лахь шух наной хир ду. Нохчийн кӀентий буй, йоӀарий кӀентий, церан наной хир ду шу. Аша нохчийн мотт буьйцур бу шайн доьзалшна, тӀаккха и мотт бехар бу, мел дукха хӀума ду иза. Нохчийн къомах ву алар, нохчийн мотт бийца хаар. Цаьргахь тхан цхьаьнакхетар дара кегийрхойн министерствехь. Цигахь кхара кхайкхина цхьа къовсам бара, дийца хьайн тайпанах лаций аьлла. Вай махкахь мел йолуш йолчу кӀоштара, 100 тайпана болуш болу векал дуй, бераш ду, бераш да лаьцна. Царах толаме ваьлла кхаанний, совгӀаташ а луш, дипломаш а луш, иштта дӀагулдина дара тхо. Хьажал, иза а мел дукха хӀума ду, шен нах бовзуьйтуш ерг нана ю, масалан, хӀунда аьлча ден вукхуш даьржина ду, да рицкъана араваьлла ву. Массо а хӀума дуьненахь доьзалехь барт хилийтар ду, лулахь магар ду, таръяр ду, йоӀ таръяр ду, нус кертахь таръяр ду. Шегахь долуш долу хаарш йоӀе дӀадалар, несашка дӀадалар, церан барт бар, магийтар, доьзал доьзалш гучубевлча уьш хьалаьцна, масалан, нус елахь, йоӀ елахь, уьш деша бахийта, балха бахийта, нанна тӀехь дерг инзаре дукха хӀума ду. Иза кагъяр йиш йолуш яц, и бохург ду, хӀинца цхьа керла яьлла мо ю вай, суна стресс ю, суна депрессия ю. Депрессия, стресс ца луш чекхбевлла бу вай наной. Шаьш шайх карийча нана мал-мал ца дуьйш. Кхин хӀумма а дац, цхьа баьӀаш лайн болу ши тӀом тоьар бу 20 шарахь. Цул хьалха махках дахар 13 шарахь шайн махкахь доцуш бийца казахи, киргизи, оьрсийн мотт ца хууш, бала ца еш. Тахана массо а агӀор гӀирс бу вайгахь. Компьютер хаьа вайна, телефон хаьа вайна, езаш хаьа вайна, кхечу маттахь езаш хаьа вайна, амма мотт Ӏалаш ца луш доккхуш ду вай кам Ӏалаш лоьцуш. Тасаделла, хӀун дича муха хетара те, мел чӀогӀа буьйцу вай оьрсийн мотт буьйций? И шена битина а бийца гӀерташ, вай школа дуьйла хаийта гӀерташ, хьажал, еза а ца хууш, хила меттанаш а ца хууш, шайн махкахь баьхна болу нанош Ӏалаш хӀинца а хиъна бу шуна и мотт 13 шарахь. Цхьанна хӀума дӀаязо йоза а дац шаьш, хӀунда аьлча шайн доьзале бийцар бахьана долуш. Селхана ас билгалдина йолчу къовсамехь тайпана, тукхамах, цхьа кӀант йолчу юкъа 26 дех цӀе хаьара цунна. Цхьа йоӀ йолчу юкъа 15 ден цӀе хаьара цунна. Мел дукха хӀума ду дуй? ХӀинца хӀун до царах олу, и паспорт ду. Нохчийн къоман паспорт ду. Вайгахь долуш ду российский паспорт ду, дуьненан юкъа кхидолчу къаьмнийн ма хилла. ХӀунда аьлча цаьрца мо дӀадала дезаш ма ду вай. Лам чхьалдала хьеха чохь Ӏан дезаш ма дац вай. Цаьрца царна вай къам кхиаме дезаш, хьалдала дезаш ду. Телефонаш кхечара ду, телефон ду, компьютер еш, компьютер, амма цара ма ца бийцало шайн мотт. Кхидолу къаьмнаш оьрсаша а ца бийцало. Муьлш бу, шен бийца а ца гӀерта, хӀума ден, вай цхьа а дош ца хаьа царна, ма дарра аьлла вай. ТӀаккха кегий къаьмнаш билггал тӀе вай оьрсийн дукха къам хуьлуьйту вайса. Кегий къаьмнаш ду хьуна, масалана, татараш балахь, кхин балахь, шайн мотт мел чӀогӀа баха бу цара, компьютер чу а баьккхина. ХӀинца уьш хьалха бевлла бу боху, вай шолгӀачу меттехь ду боху, хӀинца ма кхоччуш мотт Ӏалаш бу, дикахь ду уьш шолгӀа меттиг йолуш. Амма хӀинца а жира етташ ю, дӀадала кхерам бу бохуш, ЮНЕСКО чу тесина бу хӀара, Дала мукъ лахь, дӀа ма эр бац хӀара. Шу санна йолу тӀаьхье мел ю, Дала мукъ лахь. Шун нуьцкъаш далийна хуьлуьйтур вай, массанхьа кхуза даккха ца лууш, тахана луъу ца деана шу. Ва догӀа деана вайна, я настроение ца хилла шу. Амма шу тахана дахка луш, цхьа дика луш дуьтур дац шуна хӀара. Муха шу далийнехь, шу Дала кхузахь хила яздина ца хӀара, шу догӀур дац шуна, Делах тешаш нах ду, дин девзаш нах ду. Цхьана бахьанина далийна ду шу. Шу меттана кхин йоӀ ян йиш йолуш яра шуна. Амма тахана дер долуш долу къамел шу дан дахкийтийта, тахана долуш долу хелхарш шуна дӀадовзийта а, даарш дӀадовзийта а, и даар а вай къоман тӀаьхье ю. И хелхарш вай къоман тӀаьхье ю. Хьо куьйга говзалла, муьлхха а куьйга гӀуллакх и къоман тӀаьхье ю. Юха а боху ас, кхана муьлххачу а йоӀан декъаза ду, говран зудчун цӀа дац олуш ду. И санна, Дала шун дуьненаш йоьккхучу ханна, кхана йолчу къематана Дала декъала дойла шу, Дала ирсе дойла шу. Ас муьлхха а нохчо йоӀ юй, иза ирсе хуьлу хир. Амма Делан кхоллам лелаза ца бовлу. Дуй бо и маре деш цхьа а вац, маренах вухий йоху, цхьаъ вуьсий йоху. Ца юьйцуш цӀахь вуьсий хила цхьаерг, цхьацца бахьанаш вайн ца хаьа лелаш ду, Делан бахьанаш лелаш ду. И бахьанаш доьзчий, ас вай къоман йоӀ муьлхха а дешна хуьлуьйтур яра. ХӀунда цуьнгахьа муьлхха а хаарш хи, куьйга говзалла хи, ша кхара, шен доьзалхо кхара, цхьаннах йоьзна а йоцуш, йоьзна хилар дика ду, цхьа доккха дерг хьакховдийча. Амма хӀуттар вай ларийна а вай ма бац, ларор ца езаш, шен дегӀ лардеш, шен сий лардеш, йоӀ дӀалелар вайн дозалла ду. Боккха кхиам бу иза. Вай къомо билгалдеш долу хӀуманаш дӀа а лелаш, вай къомо ца магадеш долу динца а бахьанаш, уьш Ӏад а дуьтуш хилахь, шу кхане сийла а хир ю, хаза а хир ю, Дала мукъ лахь, ца хилча йиш я. Амма муьлхха а говзалла юй, цхьа Ӏилмане агӀо, университет, техникум, курс, дашхала яц, уьш яха мегар ю. Амма уьш яха ца кхечи, ма баккхар, цхьацца, масалан, тӀерхамаш вай, уьш тӀерхамаш яра. Муьлхха а башха яц, кхара юраш, вай дуьненаш юраш, юрамаш юраш, и говзалла йовр яц шуна. ХӀунда аьлча цунна ахча ло, и ахча дерг шу рицкъа даккхало, шайн коч ийцало, мача ийцало, ва дегӀа ваьлча, цӀа дехча, вахана шолгӀа дехча, цунах гӀовгӀа хуьлу. И гӀовгӀа шу ца хилийта, шу бертахь дахийта, ирсе дахийта, шу карахь шайн ахча хилийта, муьлхха хила цхьа говзалла хилийта, зудчун бен ца хаьа чохь оьшург дӀаяьлла шампунь, вай, зубной паста, вай салфеткаш, дукха зудчун гуш йолу хӀуманаш божаш уьш ца го. Хьо оцу массо а хӀуманна ахча дегӀа волавелча, хьо кӀордо. Цундела дӀадийцина ма ца волу и хӀуманаш. КӀезиг-мезиг долу хӀуманашна эца карахь ахча хилийта уьш ю и говзалла, и хаарш. Шу туьйсина хила дийш ду, кханенна кечдина хила дийш ду. Цундела ницкъ ма кхоччу. Синкъераме кхаьччий, шайн говзалла дӀагайта хелхар тахана шуна билгалъяьлла. Юург я езий, вон хьаша вийли, кхана нехан цӀен тӀе довла шу, латбаьлла вай къоман даар дуй, дан хаар. Аша кхидолу кхечу къоман сурташ, шен дуьнен мел гургиш, мургиш, уьш аша йийр. Амма шен цхьа хан ю шуна къоман даар дийш, божий ю зударий. Меллачу хенахь шу цӀийнан дела, 30 шо дузар цунна, 35 ю, 40 шо дузар цунна, иза къоман дааре дӀавоьду шуна иза. И меттехь хаа дийш ду иза, къоман хингал дан, чӀепалг дан, и дозалла ду шуна. ХӀокху заманчохь хингал, чӀепалг дан хууш, и нислуш атта зуда яц шуна. Цундела ницкъ ма кхоччу тахана, шуьца схьадаьхкина зудбераш ду. Цаьрга а дуьйцуш хьийна со. Аша тахана боккхуш болу ког аса хьеха ца дезаш. ДӀадаха хаьа шуна. Дисдаха хаьа шуна. И когаш Ӏамийна ду шу 15 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь некъ бан дуй, аса цхьамма хьеха ца дезаш. И санна, хӀора дийнахь аша куьйга дина долу хӀума дуй, и шарло. Цундела и чӀепалг ницкъ ма кхоччу сих-сиха дезаш, де маьӀна сих-сиха езаш. ГӀабат йолуш йолу, етта езахь, цу юкъе йолу езахь, чам бан Ӏанор, массо а хӀума жим-жима Ӏанор, жим-жима Ӏанор. Тахана децӀахь Ӏанор гӀоле ду шуна, нехан сурсаташ хӀаллакьечунна цига а дахана. ДецӀахь Ӏана, нанас дам дайча хӀумма эр дац шуна, денанас гӀабат хӀаллакьеча хӀумма эр дац шуна, вон ца нисйича хӀумма дац шуна, бежнах баьсна цицкан дерг дӀалур ду вай, чӀепалг ца нисдерг. Нахе вай, нахехь ма Ӏама, цӀахь Ӏама, мел дукха хан ю шуна. Дера экзамен шу, экзамен шу, шадолу ма ду, тхо а ма 11 шо кхаьчча хьаер ю соьга юург. 14 шо кхаьчча бер ма соьга хьан. Со цунах мел чӀогӀа кхерар, со духуш ду, цӀогнах кхерар со, атталла чӀогӀа. Амма юха дастийта и йоӀ бохуш Ӏалашйеш ю и. ХӀара тахана суна ца эшна иза. Амма сайн хенахь, сайн нанна луучу хенахь, оьзна, етта оьзна, кхидерг оьзна. Цхьаьнгга чу даьхкинчу тӀехь со доьшуш вер. Етта еба аса Ӏалашо ца хуьлу. Амма бакъ аса санна хӀоранна нислур ма бац кхотам даха. Дехьа Башаре дӀабахана жа тӀехь волчуьнга а вахар ма нисло. Воккхачу етта бийш стаг ма хуьлу. Етта дагахь доцчунна етта баьржина юьтий цӀа вогӀуш ма хуьлу. Хьан дуьхьал йийш ма яц, хьан юхар ю хьан маре, цундела цхьадолуш долу хӀума хаа дӀадина дийш ду, хаа хууш дӀадина дийш ду. Вайн ца оьшу математика ма Ӏамийр вай, русский язык и общество Ӏамийр вай, вай оьшуш яц уьш. Уьш ма Ӏамийр вай нуьцкъаш. Ас хӀун нуьцкъаш ма ца Ӏам, шайн къоман хӀума, шайн лаамца Ӏамийр. Ма баккхамел, хаза шайгаш вене ву, визане ву. Кхеча а тхайца хьаеана, оцу беш, кху хенна зудбеш лууш. Цара шайн куьйга йина хӀумаш хьаеана, шу теттойн ду, тӀагӀа массо а йийш ю. ТӀаккха уьш тӀагӀа буй, наха баша ца бийш, хӀинца цӀе а тосуш. Тхо уьш лехуш лелаш ду, хьан мохк ма бу тӀагӀа, тхуна хӀинца хьан баккхам мичахь бу хууш. УьстагӀан тӀера дӀахьуш волуш тӀагӀа, дегӀана, сина, могушаллина мел ду пайде хӀуманаш яла. Тахана оха шуна истан хьоьхур ду, амма Делан кхин а Ӏама лаьара тхуна, хӀун хӀумаш Ӏама ма лаьара тхуна, аша олий, эцу гихтахь долчул ду шу хьан даьхкичхьана, и муьлхха хӀума шуна Ӏама йиш йолуш ду. Шуьгахь и дисийтар дуьхьа, сайн Делан хан йоццуш яхь, и олу культура тӀаьхье юй, и сайн халкъ мехкашкахь дисийтар дуьхьа. Хьаэца бу аса и болх, сайна а Ӏамийна, ши шо, кхо шо хьалха сайна а Ӏамийна, юха Дала мукъ лахь, Делан дуьхьа сайн мехкаш Ӏамар ма бу аса аьлла. Мах боцуш бераш Ӏамадо аса. Мах боцуш. ЧӀагӀо йина со, цхьа мах берашка оьцур бац аьлла. Ткъа воккхачунна шен лаам, и цуьнан уже хобби ю, и цуьнан, и ша ду, и уже аса сайн болх дӀабоккхуш бу цунна, сайн говзарш, сайн хаарш. Берашна аса и говзар юхкъаьлла, берашка аса суна и яхо лаьа. Цундела цхьа дерриге дац шу даха, мача Ӏийна ду шу, куйга Ӏийна ду шу, пхьуьйш дуцар, параш Ӏийна ду шу, тӀоьрмигаш Ӏийна ду шу, мел дукха хӀума яла цунах, брелокаш яла цунах. Массо а чу кураш дала ду шу. Уьш духкуш ду шу, вай махкахь дохка а долуш, уьш дан а деш дела. Иштта жима ламаз кхуза, 18-20 тысяч мах бу шуна жима ламаз кхуза. Аса макеташ хьаеана шуна примерно. Муха, масала, муха ю, истанаш муха ю. Цхьа истан дан а дина, оцу кхаа йоӀ вахьдийна. Ах шо дац шуна уьш Ӏемаш бу. Со хӀинца гӀанах балхьа ю, со телевиденехь балхьа ю. Ас телефон тоьхна хьажал, и тайпа мача ял, и вас мача ялаш аьлча, со тӀехь йолчу ша ма барра боьха баьӀа, чемхалла гех буьзна болу тӀаргӀа буй, устагӀа, и къажа а бен, и чемхалла дӀа а яхана, со тӀехь йолчу муьлхха а мача хӀума яхара, сан эшара Ӏемах уьш. Ткъа шуна муха хуур дац, хуур ду де. Тешаш бацара уьш, тахана бохуш бу, цкъа а тешаш бацара шаьш. Хьажал тахана со юьстах лаьттара, оцу кхаа йоӀ дӀагойтур ду шуна ша ду, мел дукха хӀума ду дуй. Ткъа иштта миччахьа шуьга школа хьаеллар ма ю, шайн школаш хила шуьга шу. Эццу бахар ве де, цхьана баттахь шен курс Ӏамайо мехкарий, блогершкара. И санна, тхоьгара хьаийцира, кхидӀа дӀайохкийша шайн маӀай курс. Дебитийша, иштта вай къоман ю. Уьш тӀаккха буьйу, ас уьш сайца Нальчике буьйу, Дагестане буьйу, кхидолу Карачаеве, выставкаш буьйуш, массо а метте. Царна дуьне девзаш, иштта оцу хӀуманна говза волуш вара, куьйга говзалла шун шайна ма выставкаш гӀур вай.